Hnub no peb tuaj khwv nyiaj, mus yos nyiaj tam sim mas los saib roob saib hav, khawb kub. Saib teb chaws Laus Kais mas zoo nkauj tshaj plaws, cov hluas nkauj Hmoob. Yog leej twg tau tuaj pom kuv zaj video no mas thov tuaj los nrog peb teb chaws Laus Kais no nyob tseem tab tom. Neb txhob muaj plhus mas, tej nplej mas zoo tshaj plaws. Kho siab zim xwb lawm. Lub roob no yog teb chaws Laus Kais lub roob niam roob txiv. Lub pob tim no yog lub roob ntxhais. Ho lub loj loj saum no mas yog lub roob yawg. Ho pog tim no mas yog qab ntug Xoo Mav, ploj pog tod. Mus no rau pog pem no mas yog Npau Theeb no. Pog pem no, Npau Theeb mus no pog saum pog pem. Tus no mas yog nws hu ua Ham na. Ho nws sab nram no, nws sab nram nws no, nws no mas hu Nruas. Peb coj nej los tshaj tawm li no xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws zoo siab los saib peb daim video mus khawb kub. Nyob zoo.